Ытыктабыллаах Прокофий Апанасьевич, Сунтаар улууһун муниципальнай оройуон дьаһалтатын уонна тус бэйэм ааппыттан эйигин үүммүт үтүө бырааһынньыгынан Россияҕа Аҕа дойду геройдарын күнүнэн ис сүрэхтэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Арассыыйа историятыгар хорсун-хоодуот быһыы, кытаанах санаа холобура элбэх. Биһиги улуус киэн туттар герой дьоннорбутуттан биирдэстэрэ, Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа, за взятие Берлина, Германияны кыайыы иһин, за отвагу, за освобождение Праги мэтээл уордьан хаһаайына, Сиэйэ нэһилиэгин Сунтаар улууһун бочуоттаах олохтооҕо, 90 саастаах ытык кырдьаҕаспыт Прокопий Афанасьевич эн буолаҕын. Күндү Прокопий Афанасьевич, дойдубут көҥүл уонна тутулуга суох буолуутун туруулаһан, көмүскээн, биһиги былыта суох халлаан анныгар дьоллоохтук олорорбутун түстээн, кыайыыны уһансыбыккар эйиэхэ үйэ саас тухары махтал буоллун. Бүгүҥҥү үтүө бырааһынньыгынан өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Эйиэхэ чэгиэн доруобуйаны, этэҥҥэ буолууну, дьолу-соргуну баҕарабын.